Yo, what's up guys? Kali ini aku mau apa ya? Mungkin gacha kali ya. Oh ya, tadi Ember Lily sempat stok lah guys. Tidak ada. Advance. Ini rada ngelag ya guys. Emang gitu biasanya sekarang. Lah. Ini suara aku harus di-break nih. Nah. Oke, sepertinya tidak ada apa-apa di sini. Dan kalau kalian mau lihat aku bukti, gimana sih? Nah, ini dia Ember Lily. Nanti aku bakal. Nah, ini nih aku punya 2 bug egg, 1 BX, dan juga 1 mythical egg. Tapi karena nanti video durasinya kalau dipercepat nanti bakalan jadi video short tuh. Lah. Anjir. 3 Ember Lily. Iria pecocok. Oh ya nih, aku juga udah bikin 1 crafter seed pack. Buat jaga-jaga. Kalau aku apa ya? Nggak tahu lah. Ini aku ngapain ya sekarang ya? Oh ya, duitku nggak terlalu banyak ya guys. Karena kan aku beda dari yang lainnya. Mereka ada tim sendiri yang bikin mereka awal-awal sultan. Ada yang punya tim, ada yang pakai Robux gitu tuh, yang kayak gitu gua gak bisa ngejar cok. Adapun dulu Ember Lily stok, tapi duit gua tuh masih 9 jutaan. Nah, gua jual tuh yang gua punya, masih gak kekejar. Ya udah, restock, hilang. Sedih tau gak sih kalau gitu? Nah. Wah, aku batuk pengen ketawa loh. Masih main coy.
Padahal gampang loh ngelewati itu loh. Lihatlah, lihat tuh. Bocahnya masih aja kayak gitu. Tengok. Aduh, belum like. Nge-lag. Bentar. Ini keramiknya udah keturunnya sih. Udah cuk. Caranya tuh gak gitu. Alah. Kayak gitu. Ya, keluar ya. Kesel ya. Guys, ada newbie. Namanya Banus 1232. Ya, hilang. Salahku apa? Kalian semua pergi. Tak apalah. Capek juga kau. Dan ini adalah bentuk teori. Teori jadi Ender Bro. Sekarang aku adalah Ender Bro. Selama 5 detik. 1 2 3 4 5. Oke. Kita main dari yang terkecil, mythical. Alah, jeleknya. Semoga Queen B. Oke, gak apa-apa. Aku masih punya bug egg. Bam, mulut berapa sih? Tengah kan? Tengah ya. Buat nih, jangan. Boleh. Ya, aku punya hewan mutasi. Ya. Guys, mungkin sekian untuk kali hari ini, dan saya mengakhiri video ini dengan jangan lupa menekan tombol subscribe karena subscribe itu gratis.